Zeitluk dah biapi ti hin hei ka rak hmu lengmang ko cang. Atu kha kan council hrimhrim hi kan ralkap pawl hliam a tuar i a kutke a tling lo ti lomi an um. Cu hna pawl caah cun a herhmi a sit hma si ti lo aw, atu te kha si ko. Ke atu te, kut atu te kha ben ding kha si ko i cu hmanh ahcun vei ka van ruah ṭhan tikah a man kha ka van thei i kanmah CDF Mara hna zong kha bantuk kha an um i kan bawmhmi kha ka van hmuh tikah kut atu te hna, ke atu te hna hi India in kei cu 50 40 lawng si ko rua ka ti a si nemmam lo. Teng tung teng hna kha si tikah khan a fawi lo. Cucaah mipi nawl kan duhmi hna cu mi hi kan i lawh cio lo le kan thinlung hi ah mah ka zawn ahcun ka phaisa hi ka chuah duh lo. Mah zawn ahcun ka phaisa cu ka ui ngai. Hi bantuk hi cu bawm ding a si lo. Raltuknak cu bawm ding si lo ti bantuk kha a um khomi si. Cucu minung kan si ruangah mu. Cucaah a phunphun i varong nih khan het counseling a tar i raltuknak ding ah tikah meithal kuanzen cawknak ding ah tiin a caancaan an au. A caancaan ahcun ralkap pawl hnipuan eidin ti an au. Cun a caancaan ah atu bantuk i a tlamtling ti lomi kan ralkap pawl caah tuahpiak ding ti bantuk an au i tuni tlang an aumi hi meithal cawknak ding si lo i cun a dangdang si lo i a kutke tlamtling ti lomi caah hman ding phaisa ti a si ruangah khan Mirang holh ahcun humanitarian aid kha si tikah hihi cu zong rak kan ruat ko u. Kan ralkap pawl hi nan mit i hmu hna u law mah nakin nan pek deuh ko hnga. Hi kannih cu kan hmuh tikah hin vei kan thinlung he a dangpi a um. Cucaah rak kan zaangfah ko u. Kan ralkap pawl a tlamtling ti lomi an rak nun an nung chungah vei an thinlung a fak lo nak ding ah cun an thinlung an hulu nak ding ah ke le kut a tu tal hi cu tuahpiak khawh dah ding ah hin phaisa hi nan rak thawh ding ah hin vai Bawi Khrih min kan sawm hna. Cucu nan ruat thiam ko lai ting ka ruah. I atu hi pumpulin in chim ahcun kan ralkap pawl zong hi kan siizung zong ah hin cheukhat an um i ral an tuk i an ra tikah a hlan ah ka chim cang kha kan van zoh tikah hin cun kan lung hna kan hoter ngai. Sihmanhsehlaw Pathian hmai le mipi hmai ah bia kan kam ciami mi Aung Hlaing hi kan do lai i mipi luatnak ca dingah teinak kan hmuh khawh tiang kan tuk lai, ral kan do lai kan ti ruangah hin lung kan i sak ko. Cucaah an herhmi te hi cu medical assistance hi cu vei rak kan bawm ko u ti kha Jesuh min in vei a voi hnin ah nawl kan duhmi hna si kai lawm.